Let me know. Bu tene dúvida? Let me know. Let me know. Su Então, começa eu. Boa, qual é? Vamos começar. Sabe que dentro era falho perdido ali. É, Thanks, nós- thanks por vir a channel de zona ali na nosso pode sabe. É, Por acaso, me bentonha fresca. Eu insisto para bem, ok, não é bem. Que só quem tinha vontade de vir ali, dura quem queria bem, gosta, não sei ali. Ou não? É um prazer receber o rapazinho que vem lá de Portugal direto para Ponta Gato, Tarrafal, Santiago, para bem prestigiar com sua presença e se nariz. Pô, eu abro a janela, pô, a arca tá aqui, viva no estúdio. Yuri, hora que está numa situação, pessoal, que está numa sala, eu sei que tem o maior ar possível, porque se Não, nariz já, está já, já reduzem o consumo de oxigênio, são 50%, mas se brrr, se mais 100 que tá chegando. Você sofreu bullying quando criança, moro com nariz ou não? Epa, nunca tá foi bullying, pessoas tentam, mas só que a mim, eu alguém estava satisfeito ou feliz comigo, com o meu corpo em si, pessoal. Então a mim, pessoas está fazendo uma piada, não está fazendo uma sabe, não está sentindo, não está rir, só esquece de fatroça meu, só é. Ou não? Portanto, pô, bullying é a hora que você aceita aquilo, a hora que você deixa aquilo tocar. A mim como, é para nariz é uma coisa, essa foi uma piada, não está conta uma sabe ainda, não está rir, não está esquece, não está fazendo alguém que tem medo do bullying. Por acaso, bu soube bem, por acaso é um marco que bom mesmo você identifica com ele. Exato, A hora que exato. você faz humor, ou boa intervenção na rede social, sempre você deixa ela bem claro, mas você tem ele. Exatamente. Bom, não, aliás, nunca tem como sucundi, bro. Eu não cozinho, que ele nunca tem como sucundi. Mas cena que não tá falando, tudo me dizia, ó, boa, cena de boa. Se você tiver algum preconceito, algum, algo no que te aceita, é lá que pessoas te atacou. Portanto, a minha ideia é que começa, antes da internet, ninguém aceitava isso, né? E pessoas quando começam a atacar com isso, não tá for piada junto com isso, cá tem problema, sabe? Bom, pessoal, na casa, para quem quer saber, não tem Yuri Cabral, um jovem humorista que tem dinamizado e grande conteúdo que feito na crioulo e não só, às vezes até querer português, lá para os portugueses, para ser mais compreendível, assim? Exatamente. Ou compreensível. Mas comunidade na Portugal, mesmo sendo português nativo, eles começam a perceber nossa língua crioula. Sim, sim, e basicamente último, nesse último tempo, difícil pode um português assim que até percebe nosso crioulo, sabe? Pamo, e já não estou conta país, já não domina. Colonização reversa, sabe? Portanto, eu gosto de chiga, eu começo a falar. É, penso que percebe 100%, mas tem sempre noção de conversa, sabe? Pode escapar uma palavra ou outra, mas eu não consigo comunicar-se fixe na crioula, mesmo na crioula. Ok, é que é Mr. Chulo. Mr. Chulo, maior chulo CV. Eu sei, ali dá um problema, mano. É? O personagem que mais dá um problema foi isso. Pô, pessoas no início pensavam que era verdade, mas eu falava, nunca sei se foi uma história, realmente é algo que te reflete na nossa realidade. E pessoas começam a ameaçar, tá tentando falar para não marca, um brother, um, de ginásio, um apertou, um abraço, para não marca, para não guerra. Mimo fino, foi olha mais. Convidam para não tocar café, então, igual a guerra, para minha casa, para não guerra. Obrigado, bota ganhar em guerra, boi chefe. Ok, mas deixa quieto, bota quieto. Oh, não, abriu o corpo para levantar de campo, o vizinho falou, não gosta bem. Não, sabe. Não, sabe, nem com a guerra, só tomando culpa, amigo, eu, brother, amigo, não te admito, é mesmo fino. Vamos bem, brother, um abraço, foda, me entra no Facebook, brother, foda, sou na ginásio, sou se peto, um abraço. Não foi, jura, aquela se pegou puta fronta, vou ter que agora nem me diz que tá a guerra faixa, você deixa lá para esse filme um coche, não tá batendo um fanang, tá vendo, tá cara, pô, mesmo fino, nós rimos, mas tá chorando. Yuri Smizato é pessoal, é um comediante e ele tem alguns vídeos que viralizam na internet, sobretudo aquele que não se fala ali, que até pronuncia como chulo, o único que tá se namorar, ele aconselha a se namorar a própria a chuma para estrangeiro, porque assim, quer namorar. Conta a história ali. Não, para um homem ser chulo, se namorar, se marido se namorado, são estrangeiros. Ele é amante, cá? Sim, nós é amante, sim, nós é só para não tá cuida corpo, para não para que é bem pesado, mulher corpo limpo, sabe? Yeah, foi um personagem que eu queria, nunca tá falando baseado na fatos reais, para morrer depois da confusão. Mas enfim, é um cena que eu queria, tipo, uma pessoa que tem seu marido fora, e até curte se vida ali também, pessoa, é? Quando sou a mesma pessoa que está fora, até curte se vida lá. É para mim, fulano, tá curtindo a vida ali com benefícios, onde que rapaz, que está lá, tá manda carro, chapa verde, para ficar fechado, o motor tá estraga, oi. Tem que estar homem para tá. Yeah, foi só um personagem Pra de te altura, aproveitar, né? exatamente. E houve aquele problema de cama também que mulher tinha que romper. E a alfândega mexe com o nosso mal, pessoal. A alfândega brinca mal para o marido minha pequena, manda cama, que esse que tá torto. Você que esse que tá torto, né? Um pôs piga na tua casa, me pequenote, me põe esse cadote, um pôs piga lá assim. Ó, quem está riba aqui, para me ver para costa assim, para ngoi. Eu de pila, eu de pila mama cadeira. Que nem que gosta de pila, de pila deixa limpo, assim, para ngoi tá brilha. Alfândega que abriu, que deixa encomenda sai. N fika mariadu. Problema nton foi ku alfândega, ka? Alfândega, é, alfândega kulabora. N dura ta bai la i marinha pikena ki manda dinheru. Até N tenta da gentis mô fitxadu, ma es ka seta. Dja N fika la mariadu ti ki kabelu kumesa rusa novamenti na kadera, dja fika. Yuri, bo komu komedianti ô omi ki ta faze stand-up, kal ki é maior piada ki bo konta na palku? Yo, maior piada assim nka ta sabe fla-u, ma nta konsigi fla-u tipo maior noite ki dja N teve Yeah. foi na Lisboa Comedy Club, na português. Foi un noite ki N staba previsto pa ser un di kes un di kes primeru pesoa a apresenta, nton N kumesa bai, N toma nha dos kopinhu, so ki N fika últimu. Yeah. Epa, dipôs kantu txiga kel momentu, kopu dja kumesa fazeba efeitu, N txiga la na palku, kabesa konfuzu, N kumesa faze sénas, dja N ka faze nha testu, N bai na flow, N sigi momentu. N kumesa faze akilu, dipôs ku medu, pa N sa N konxe kabesa fuskaba. I N konsigi, foi un sena tanbe ki foi bon pa mi, pamodi N konsigi odja ma N ta konsigi interaji ku públiku purtugês, ki kel N ka tinha noson disu. Bon, ku óras ki N ta faze ku kriolu N ta interajiba txeu, ku purtugês N ta ba ku nha testu ben i ben dikoradu txiga faze. I la N kumesa interaji ku públiku na flow di momentu, sena bai fixi, N kurti, so ki N ka kre ripiti pamodi asi é ka mutu fixi. Ma foi un noiti spetakular ki N xinti kel konekson ku públiku purtugês. Nice. I bo ta prifiri sta más peranti un públiku kriolu ô un públiku purtugês? Ti prifiri, N ta prifiri faze show pa kriolus. Mas ultimamenti N sta xinti más avontadi ku públiku purtugês. Pamodi i públiku kriolu, epá, un show pa mês, otu óra N ta dura ki kuza. Faze un show i purtugês tudu simana N ten dôs, três show na Purtugal ku purtugês. Purtantu, lógu N konsigi adapta midjór i dizenvolve más. I nes momentu N ten más referénsia ku públiku purtugês. Purtantu, é más fásil faze purtugês ri. Ma N ta xinti muitu midjor em faze kabuverdianus pamodi nu ten kel enerjia, bu sabe? Ô ku sta ku kabuverdianu bu ta xinti eu, bu ta konta un piada, gentis ta grita, ta interonpe bu piada, ta da ku, é más fixi, nu ten un enerjia, é más fixi. Exato. Normalmenti bu ta kaba faxi sima bu spiada ô ta dura más txeu? Só ten un manera di diskubri, minina nhos kre diskubri? Nha númeru é 9674. Não, nu ta ritarda, ta ritarda, mas si nhos tiver dúvida. Ou não? Bu sta na Cabo Verde pa un apresentason especial kasamento di komédia. Modi ki es volta pa terra pa un faze trabadju, pa un faze stand-up? Epa, é un alegria pamo é kel é ta signifika un rekonhisimentu ta di nos trabalhu li na Cabo Verde e é fixi sta djuntu ku pesoas ki kunpanhau desdi inisiu Pa ba odja bu trabadju bu sabe. Nton tene pesoas ki desdi mininu odja-m ta kria isu mas akilu, nhas profesoris, pesoas ki nen nunka pensaba ma ma un dia N ta staba na faze stand up, oji ô sábadu nu kazu pa odja-m é un kuza mutu fixi, N ta xinti N ta xinti más presionadu pamodi é un públiku ki N ta fla oh N ten N ten un oportunidadi N ka pode fadja, má mesmu ténpu N sabe ma si kóre dretu rekonhisimentu i ki N ta leba pa kaza é mutu maior. Nice. Bom pessoal, nhos ki sta ta oia es programa ki sta na Cabo Verde, ki ten possibilidade di bai oia es evento dia 25 na Cidade de Praia. Cidade de Praia, sim. Nhos ta bai Yuri e outros humoristas cabo-verdiano ki ta ba sta la na palco ta brilhenta, brilhenta ku ses partes. Yuri di bo é modi? É verdade ou mentira ku ta conta la? É, bo nu ten, sempre ten un mentirinha asi, bu sa txeka. Ma stand up e sena mas bunitu di stand up é pamodi nu ta mustura verdadi, realidadi, apenas nu ta izajera, bu sa txeka. Kela ki N ta, ma algu ki sempri N admira desdi 2014 kandu N konxe stand up é ki o ki pesoas ta kontaba un stória, sempri N ta foi é algu ki podia ser verdadi, só é ka senas ton distanti di realidadi. Stand up é é traze realidadi di un manera engrasadu, ku izajeru, mas i nen tudu é ka mintira, bu sta txeka. Senas ki realmenti un pesoa pode, pode ser ki é ka mi ki vive-l, ma N odja un amigu ta vive, ô mesmu senas ki mi dja N vive, só ki N ta pô más, N ta izajera, N ta altera algun kuza, N ta pô un salzinhu, mas sta senpri a volta di verdadi. Modi ki bu ta lida bo, Yuri, komu komedianti, relason, djo fala li di un pesoa ki ka sobe lida, ki konvidau pa un briga. Normalmenti kes konstranjimentu ta surji senpri, ô pesoas ten sabidu ma é un, epá, ma é bu forma di faze arti, ma é bu forma di bu atua, ma é un personajen ki bu sta la ta faze, ô ten levadu isu a peitu txeu bes pa infrentou, ó kes odjau na rua pa ba txumau konferensia? Epa, por incrível que pareça, na rua, tudo alguém é nha fã, pessoal. Abo rapaz, só na internet que às vezes que gosta de mim, tá como só na internet, mas na rua nunca acho um alguém que fala, eu nunca curte bu piada, ou nunca curte aquele vídeo, ou aquele post, nunca acho que as pessoas lá, acho que isso que existe, pessoal. Acho que é só conta fake. Pô, na internet, pessoas falam, ah, isso, mais aquilo, mas na rua, pessoas sempre te dão parabéns para o que tu faz e é para fazer rir de uma maneira ou outra. E ultimamente, nos últimos tempos, mesmo na internet, já diminuiu. Hoje em dia, uma pessoa também te comenta, ah, você fala isso, aquilo, mesmo seguidores que estavam a atacar, você checa? Yeah. Fala, não, porque ele, a minha cabeça explica a minha piada, mas. Nice. E então já é meio um processo também, pô, e stand-up é coisa um pouco recente ainda, você na Cabo Verde. Portanto, muitas pessoas ainda que sabem personagem, você checa? Que sabem que ela é uma arte, é uma forma de expressa. Esse mesmo, por exemplo, nunca pode e da Van Damme soco para me matar alguém, mano. Pessoa, cá tem cabimento. É mesmo coisa, não fala Van Damme, o assassino mata e cá tem cabimento. Eu, mas que esse tempo quando eu era criança, eu era filme Van Damme. Nunca gostei na rua para guerra com os amigos. Eu, só, não, só olhar aquele filme assim, não tô saindo na rua. Karateka. Não tô tentando saltar de parede, mas depois um homem super. Logo criança me percebe, ah, Yuri, que é que é verdade. Porque eu gosto, muitos adultos estão tentando entender. Ou não? Exato, é É isso, personagem. é para no humor. Exato, sim. Nós traz certos problema na sociedade e no mundo. E o humor é uma forma de pessoas alívio de rir. Exatamente, é. Isso é importante. Agora não vou para trás. Yuri, criança. Boa criança, onde gostava? Yeah, Yuri nasce na Cancelo, Santa Cruz. Sempre foi uma criança tipo agitado, gostava de divertir e desde de menino tá contar a história. Sabe aquela cena que não te reunia sempre, em pé na casa, conta a história, ainda nunca tinha televisão, nunca tinha filme, muito menos vídeo. Então, coisa faz nunca muito tinha. Merda que sempre te contava a história, você. Então, cria naquele ambiente, estuda na Santiago. Depois, é para lá também, começa a fazer mais atividades, rádio praças, na zona sempre em Tababa. Não fui um jovem sempre dinâmico nas atividades de escola. Começa a perder um pouco medo de falar em público. Baba sempre que as palestras, apresentava cenas. Não foi deputado infanto juvenil durante 2 anos, acho que foi no 2010 por aí. Então tive que apresentar proposta no Parlamento Nacional, no âmbito de deputado infanto juvenil, né? Então começa a perder aquele medo de falar em público e isso também, e depois que começa a fazer stand-up também ajuda. E em 2013 vai para Portugal, vai estudar lá na Portugal, vai fazer engenharia de ambiente. E quando termina, durante a pandemia, começa a sentir aquele lado de stand-up, começa, pronto, entra nesse mundo. Yeah. Imagina, vai fazer engenharia de ambiente, conclui o trabalho. Hoje você trabalha nessa área ou Hoje, desvia? hoje me é consultor de tecnologia, então, trabalho com banco na Portugal, desenvolvimento de softwares. Para, mas que um alguém de ambiente vai para a área de tecnologia. É o ambiente, quer dizer, mas não está bem na todo ambiente, pessoal. Pô, bom, isso repara, engenharia vem de engenho, ou seja, alguém que está fazendo tudo um pouco. Ah, bom, nos nossos primeiros anos de engenharia, nos está dado disciplina de tronco comum, que nos está dado disciplinas que não está conseguindo safa, digamos assim, na toda área. Depois você especializa. Portanto, também gosto, sem quiser, vai para informática ou construção civil, engenharia civil ou o que for, nunca começa tudo de zero. Como a gente tem aquele 2 primeiro ano, por exemplo, que era básico, tronco comum. Isso especializa. Então, para a área de tecnologia, não termina o curso, não começa a fazer mestrado na engenharia de qualidade e ambiente, né? Houve uma empresa que quis investir na minha, dando alguma formação na área de tecnologia, termina, vai para a área de banco, lá hoje. Nice. E aquela pessoa que hoje anda por algo produtivo, esse cara arrepende ainda ou está tranquilo? Ah, eu não estou lá, acho, desde 2019. Yeah. Ainda não estou lá. Ainda não fazendo avaliação em 10 anos. No, pronto, no promovido é para mais cara arrependido. Tchau. Ou não? Exato, logo. Agora, esse bubei para Portugal, foi uma necessidade, foi um desejo, foi um sonho? Qual é? Epa, foi um sonho para modos desde, sei lá, desde que 10º ano por aí, eu comecei a criar aquele amor para ambiente e biologia. Eu decidi mandar fazer engenharia de ambiente ou agronomia e nenhum desses cursos que tinha na Cabo Verde. Então, logo no 10º ano, eu sabia, mas para realizar meu sonho, o único curso que eu queria fazer, não tinha que ser de Cabo Verde. Décimo segundo, não consegui bolsa para estudar fora. Pô, velho, que muito tem condições. Consegui bolsa no BEI, foi basicamente corre atrás de sonho. Ago, modi ki é atitudi di un joven ki sai di kóre tras di limária, Exatamente. si, ta géra ku pais pa labanta sedu pa ba pa ba simentera ki ka gostaba, ka tinha amor pa isu, ou tinha amor pa baba kes kola? Yo, só, a minha mãe ta falaba mi era, yo, mi, minha mãe ta falaba mi era malandra. Pô, mi desdi kriansa N ta flaba, yo, tudu bes ki N ta baba lugar, simentera, ke, N ta fla, yo, N ten ki studa pa N sai des vida, bu sabe. Pô, era un sena, ami eu podia, mi bu podia txoma-m pa faze kualker trabalhu, bu sa txeka. Mas trabalha azágua senpri N ta xintiba un poku ingratidon pamodi un gaju ta trabadjaba txeu, txuba ka ta txobe, man. N ta fla, yo, bo si bo é pedreru bu ta obra, final di dia bu ta pagadu. Bo é pexeru bu ta bende bu ta pagadu. Ago N sa planta ka sa da, bu sabe? N fla, ah, kel-li é ka pa mi. Ingratidon, N xinti ingratu, N fla, nau, ka pode ser. N fla, N ten ki muda es vida. Pur isu, mi desdi ki N ba liseu, N tinha kel meta na kabesa, N tinha ki mudaba algu na nha na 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 nha vida i na vida di nha família. Pasobra N tinha un siklu ki N ka kria pasaba pa la. Ki dja N odjaba pesoas dja pasa, pesoas di nha zona, di interior di Santiagu, nu ta odja jovens intilijenti, jovens ku talentu i ku poku oportunidadi. Nton, N sabia ma, des momentu N sabia ma ka éra sô talentu, ma ka éra sô kapasidadis, ma N tinha ki sforsaba, bu sa txeka? Purtantu, ami, nha vida toda foi trabadja pa konsigi bolsa pa N saia, pa N da un pasu alén di nha vida. Pamodi éra úniku kaminhu ki N sa odjaba na altura. I foi isu ki nu faze. Ya, i sendu es ómi di rural, di zona di tradison, di terra, asi, Exato. koraseru, kóre tras di limária, ba azágua, txiga Purtugal. Kandu bu txiga Purtugal, kuzê ki bu xinti? Kual ki é primeru sensason? Epá, primeru sena é kel un poku solidon pamo mi N kria djuntu ku nhas pais, nhas irmons i protejidu. Foi kel momentu ki N xinti, ok, gosi N sta mi so na mundu, N ten ki da nha spidenti. N tinha tius la, mas N bai studa na Setúbal, nhas tius tudu éra di Lisboa. Nton, N kumesa xinti kel nisisidadi di toma konta di mi, di kuida di mi. Nton, algu ki más N xinti na momentu é kel responsabilidadi, ser responsável pa kada pasu ki N ta da, konsikuensias ki surji ô bon ô mau, ma éra mi ki ten ki asumi. I isu ki marka-m prosesu. I bai Purtugal faze-u ser ómi? Faze-m ser ómi. Pamodi N txiga Purtugal ku 17 anu, pa N tirmina désimu sugundu ku 17, na altura inda nen N ka podia viajá mi sô, N tive ki ten un konpanhanti di viaji i tudu más. Até oji en dia, na altura N ta orgulhaba un poku disu, ma N foi ómi mutu rápidu. Oji en dia N ta xinti un poku prublémas, Pamodi N xinti ma N tive ki asumi txeu responsabilidadis kuandu putu, fitxa un poku pa kuida di mi, pa responsabiliza di nhas atitudis. Oji N sta trabadja-l, N sta faze un trabadju reversu, ne? Ma N xinti ma N tive ki amadurese ben rápidu, da omi ben rápidu, kuida di mi mutu rápidu. I oji, bo é, bo é orgulhu di, di bu família ou, ou, ou nem por isso? Não, não, graças a Deus, nha mano, nha, nha pai, nha mãe, tudo ta orgulha di mi. Nhas vizinhos, nhas tios ta xinti orgulhu na mi, na o ki mi é oji. I mi, principalmente, ta xinti orgulhu na o ki mi ntorna oji, bu sta txeka? Yeah. N ten un fidju, nha fidju ta xinti orgulhu di mi. Portantu, N ta xinti un omi abensuadu en relason a isu. Nice. Mo ki bu fidju txoma? Yumar. I kuzê? Minis, ka nhos ben fla nomi fedi, Yumar. Bu sta txeka? Yuri, Yu... N ka sa splika nhos. Yumar. Yumar, ya. Di undi ki sai kel nomi li, brother? Yo, bu sabe, é interesanti pamodi na désimu anu, désimu anu, acho por aí, ou nonu anu, nu leba un livru, acho ki era di Chiquinho, undi ki nu tinha dipôs, un dos trabalhus era pa nu kontinuaba kel stória. I mi, na kel stória ki mi N kontinua, N fla ma mi N ta tenba un fidju, ma nha fidju ta txoma Yumar. Kel nomi fika-m na kabésa ténpu tudu, ténpu tudu. Lógu kandu, epa, nha namorada engravida na altura, N fla, Yumar, é kel nomi li ki sta ser. Foi o nomi mésmu ki N skodje-l na momentu ki N sta skrebeba kel meiu li, kel testu, né, pa kel livru, i fika si. Bo ki disidi nomi di bu fidju. Agó, nariz di bu fidju, ken ki disidi? Bo ô. Eu, grasas a Deus, bai si mai pa mo. Primeru kuza kantu N nasi, ki N sta mu emosionadu ta txora, N fla, xa N oi nariz. N fla, bu puxa bu mai sta dretu nton. Nice. I Yuri, gosi nu arma kebra jelu, apresenta-nu un un pesa di bu di bo na palku. Imajina ku sta frenti plateia, kel-li bu plateia, bu sta ta faze un stand-up. Nta, é mi más na, na, na palco nta fala de cenas de nha vida ki nta ki nta vive, né? Sima N fla-u stand-up Só verdade ou não? Yeah, é só verdade. E un das verdade ki pessoas ta kria na cabeça ma tudo kabuverdianu, tudo afrikanu ten Zeca Diabo. Yo, N ba, N puxa un tuga la, N ba diskoteka ku tuga. Seguransa dexa-m entra, N spanta, seguransa dexa un pretu entra, ka normal, ma N entra, bu sa txeka. N kumesa badja ku tuga, bam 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 bam, tuga, bu, N ba kasa. N tra kalsa. Kantu ke fla, Yura, bo, bo é ka pretu. N dja nha kor, N dja kabelu, N fla, Omi é pretu. El fla, bo, bu Zé ka diabu é ka di pretu. N djobe, N fla, nha Zé ka diabu é pretu, kabesa é branku, ma é pretu. El fla, Xaa, a minha amiga disse que os pretos e ke ke ke. N fla, oh, kel é seba ki obi ta fla na video, na, na live ma ten Zé ka diabu grandi, ka bu ben julganu. Purtantu, minis, ka nhos kridita na tudu kuza ki ta fladu. Ten munti pretu ki ten kusa, ma alvês ten algen más umildi moda Yuri. E mi é rasa di xinês? N ka sabe. Ma nhos konforta ku kel ki nu dadu. Ma nu ta, nu ta fase trabadju dretu. Pikinoti, ma nu ta fase trabadju. Importanti é faze ben feito, ka, ka, ka importa tamanho. E por acaso, há, há pouco tempo tinha um jovem, um jovem, um senhor já, quase, ele não deixa de ser jovem também. Uhum. É, ele é, em termos de estrutura é, é baixo até, mas em termos de inteligência, ele tem uma inteligência fora do, do comum. É super inteligente, ele aprende É, dja studa txeu. Então, pessoal, é, txoma Val. Esse é um novo programa que eu sei que é jornada puramente Santa de Cora, nos acompanha também, ok? Hoje eu estou ali com o Yuri, ele que larga a terra, vai viver lá Portugal, pastura, esse lá te dedica como a profissão que, que, que forma nele, ou que acaba depois forma, mas também na área de humor. Rapacinho, que qualquer coisa. Agora, Bu ten planu di regresa pa tera o kela ka sta na bu planu? Epa, na oji en dia, si sima N fla, N ten un fidju na Purtugal, é más difísil pessoal, N ten família na meiu. Mas antis di nha fidju nase, ideia éra terminaba, voltaba. Gósi, N sei, é algu ki N sta analiza midjór, pa N odja ki ta ser. Poi N ten un karera estável na Purtugal i na meiu di komédia, dja N kumesa faze un kaminhu ki N sta xinti ma pode da frutu la. I N ten un família, N ten un fidju ki N sabe difikuldadi ki el pode ben infrenta li, bu sta txeka. Ki difikuldadi ki un mininu la di Purtugal ben, kuza ki el ta infrenta? Kal ki é difikuldadi? Eu, primeramenti N ta fla, pur izenplu, idukason, bu sta txeka. Idukason, abo la, ke ba un skola, nu ta odja nivels di la ku li. É diferenti, bu sta txeka? E mesmu o ke sta la e ten más asesu a teknolojia tudu más, li nu ten menus. E algu ki N ta fla, sera ki N deve priva-l di tudu isu? Ami N konsigi sobrevive ben, nos tudu nu ta sobrevive ben li, nton e ka ta mora li ne, mas N ta fla talves la e ten más xansi i isu ta dexa-m un poku prezu. nes momentu. Bem, pa un, pa un jovem ki studa área di ambienti, bu entender era binha exploraba kel ki era di ambienti ki nu tinha li pa daba más kontributu na kel área la, ou nau? Exatamente. A minha cena era voltava, voltava pa Cabo Verde e da nha kontributu pa midjora ambienti e ekonomia ambiental di Cabo Verde. Po, ami N kria espesializaba más nes vertenti ekonomia ambiental, undi ki tanbe nu ta konsigiba reduzi kustus di vida li na Cabo Verde. E faze meiu anbienti un meiu di, prontu, subsistênsia pa da algun dinheru pa pesoas, bu sta txeka, ô pa pelu menu pa midjoraba nos kondisons di vida. Só ki tanbe, dipôs ki N tirmina kursu, N kumesa tenta entra na merkadu li. Até N tive proposta di, logu na lisensiatura, N tive proposta pa N ben trabadja na Kabu Verdi, só ki N kis, na altura N kis faze lisensiatura, N kis faze mestradu primeru. Mas dipôs, durante mestradu, N kumesa persebe tanbe un poku di difikuldadis li na Kabu Verdi. Apezar di N ta akriditaba ma N tinha un kuríkulu más ô ménus fixi pa sta, pa konsigi un trabadju li, N kis faze mesmu alguns trabadjus di studu na Kabu Verdi, pesoas ta kria difikuldadi, bareras disnisisáriu. Pesoas, N kis faze un projetu pa N ba konkoreba pa un finansiamentu na ONU, E da na un eta pa tratamentu di agu na di Santiagu né pa implementa aguas tratadu na agrikultura. N tinha un projetu undi nhas profesoris ki kreba pa N fazeba kilu na Portugal. N fla nau, N ta fazel pa nha tera ki si da sertu, e ka era nada nada sertu, mas podia kontisi kontisi. I si daba ta serba algu pa Kabu Verdi. I N tenta na Kabu Verdi, ningen ka ten tenpu, ningen ka ten kel li kel la, N ta manda email ka ta responde. Isu tanbe pô-m perde un poku di amor, bu sa txeka. Gosi nu ta aproveita es bu ária di, di atuason na anbienti, bu speriensia ki si kalhar bu tive akadémiku. Óras ki nu ta oi pa Kabu Verdi en termus di enerjia oji, nu ta konsumi txeu enerjia ki nu ka ten pratikamenti. Pessoal ta fala di, di pitróliu ki nu ta uza txeu, tudu kes enerjia ki nu ta uza pa eletrisidadi. Enkuantu nos é un país abensuadu en termus di natureza, kel ki era enerjia renovável ki nu ta txoma. Sim, nu ten txeu. Mar, ventu, sol. Na Kabu Verdi. Bu atxa ma nos é inteligenti? Ou nu ten falta di inteligência pa nu ka uza kes tipu di energia ki ta daba nos si calhar más menos menos gastos assim Exato, ou é un kuza ba ki N ta splikau, N ka ta fla ma nos é ka inteligenti, pabia kon serteza ten txeu pesoas ki dja tevi ideia ki kis inplimenta, mas kel kes difikuldadi ki mi N tevi kandu N kis faze kel projetu li, provavelmenti foi difikuldadi ki kes pesoas tevi pa pa inplimenta ses ses ideias, bu sabe? Pô, no nu ten, nu podia e aproveitaba midjor nos enerjia eólica, enerjia di ventu, bu sa odja, enerjia solar podia ser midjor sploradu, nu ten, nu ten mar pa tudu txada, ondas di mar ta jera enerjia, nu podia splora, e akilu axu, N ka ten serteza, ma axu ki na Kabu Verdi nu ka ten nun projetu ki ta splora akilu, enerjia di mar, pur izemplu, mar ta ta funsiona tudu ora, ondas tanbe ta ben tudu ora, e ten txeu projetu, ten txeu maneras ki nu podi splora midjor. Alguns nu sa ta splora mas podia ser mas efisienti, mas N ka ta atxa ma talvez é falta di intelijensia, é mas interesi. Pesoas otora ki sta na kondisons di disidi projetus ata skodje ária ki el ta ser midjor, mas ben benefisiadu. Acho ki é mas isu, benefisiu própiu. Anton es ta bai pa benefisius pesoais, non pa benefisiu koletivu. Ami N ta kridita isu, si nhos kizer julga-m, nhos pode julga-m. Ami dja N tenta, dja N oi pesoas otora projetus es ta bai mas pa ses benefisiu. Nton, mas bu ta atxa ma éra intilijenti aprofitaba di kes rikursu ki nu ten en abundansia li? Éra intilijenti i super nisisáriu. Bu odja pa bo, nos nu ten bentu pa tudu txada. Abo nu sol nu ten ta kema-nu kabesa tudu óra. Onda sta da na karaka la tudu óra. Es so sénas ki nu pode splora, bu odja. Pur izénplu, nu ten txeu barajen i N ka sta Tipu, nu ten alguns barajens li i di kes barajen ninhun ka sta jera enerjia sufisienti ô si alguns sta jera nu podia ser más efisienti, bu sabe? É txeu formas di jera enerjia, pur izénplu, ki nu ka sta faze. Nu éra un pasu ki nu podia daba. Anos txeu mar ku tudu seku, ka ten nisisidadi, agu ki nu podia transformaba en aguas potável, agu di mar. Izatamenti, sin, tratamentu nu podia fazeba disalinizason di aguas di mar ô agua salobra. Prontu, e txeu ta iziji investimentu, sin, N ta kridita, mas abo ten txeu i programas internasional ki ta apoia kes projetu la. I mi u ki N kria fazeba na altura era algu paresidu. I N ka e ka era un projetu ki ta ben serba patrosinadu pa guvernu di Kabu Verdi, era pa N faze kel projetu pa N ba konkureba internasionalmenti. Nton abo ten txeu kuza ki nu ta fla, Kabu Verdi ka ten dinheru. Ok, ka tene dinheru, mas e ka Kabu Verdi ki sa finansia. Nu sta faze studu li, studa es inpaktus li, soluson li pa nu leba internasionalmenti, ten txeu instituisons ki ta apoia. Rekadu pa rapaz di gravata ki ta di linha es kusa. Nu tene un joven ki forma na aria, el ki ata papia. Nton, si ata papia eradu, nhos flan, ma si ata papia sertu, nhos poi na pratika, nu diminui kustu di energia. Exatamente. Yuri, ten un video di bo ki sta ta viraliza, ki txiga 1 milhon i tais na, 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 na Instagram, resentimenti ku fazel, ki é algu tipo na Cacém, né? Amadora, Amadora. Amadora, né? Fala-nu mo ki surgi kel, kel vídeo la. Se, kel vídeo é un meme mundial, pessoal, é un meme ki sta faze sucesso na mundu interu. Ta fala di un joven ki ta faze algus absurdu, mas depois el ta mostra se kabelu, tudu kuza ta resolve. Nton, fala, ya, so ki N kumesa imajina akilu si fosi, pur izénplu, na Amadora, undi ki é un bairu más prublemátiku ki N konxe, né? N tenta faze-l na kel vertenti di nos realidadi, bu sabe? Ki é ka un mundu undi pesoas ata ora é más trankuilu, kila kila, ma é un bairu más prublemátiku, modi ki podia ser kel influencer la? I pesoas é realmenti kurti i kumesa, prontu. I bu ka surprendi, bu ka fika surprezu pa númerus ki ba ta entra na na sena? Ami pesoalmenti N ka speraba txigaba un milhon di views nun vídiu inda, né? N ka speraba nes momentu. I foi un vídiu ki tra-m i di pa minhas vídiu era más pa merkadu kabuverdianu, kriolus, foi un vídiu ki entra na merkadu português e brasilerus, foi nton ka speraba ke kel alkansi la tudu, brasilerus, portugueses, pesoas portugueses kumesa fika ta rekonhesen na rua, mesmu na show ta rekonhesen, N ka speraba i foi un speriensia fixi. Nice. I bo, i mo ki bu ta lida ku isu di rekonhesimentu na, na rua? Bu ta fika timidu? Bo ta parse ma bu ten kel parti la na bo? Ou bu é, bu é super descons, di, tipo di trankuilu, bu ta leba tudu na trankuilu? Acho ki isso ta depende mais di pessoas em si, pessoas ki rekonhesen. Porque tem pessoas ki ta rekonhesen, ah Yuri, então, mo bu sta, keli, kela. Nu ta bai, nu ta fala, faze foto, trankuilu. Mas só ki kabuverdianu alvês ten un reason stranhu, pa ta fla, ei, yo, odja Yuri! Ta, ta fika silensiu. Ka ta fla más nada. Ami N ta fika, ya, dja nu é Yuri, i agora? Oki asin, N ta fika, N gosta di tímidu, N ta fla, nton, dja N ka ta konsigi puxa txeu asuntu. Má si for pesoa ya ki ta bai, ta fala ku mi, nu ta fala, sénas ta flui, é más fixi. Nice. Então, bu ta kre ten kel kontaktu ali di, di, Exatamente. di fala, di N ta kre ten konversa. kel kontaktu di ou ki pessoas na rua rekonhesen ki ba fala ku mi ou ki fala koza, é sena fixe, pô, bu ta alvês ou ki sta frenti di móvel ta faze un vídeo bu ka ten dimens ideia di dimenson di bu alkansi di bus palavra, bu sabe? Yeah. E, por exemplo, N ta faze un vídeo na Portugal, N ta ben li, N ta ki pessoas ta rekonhesen, ou mesmo em Portugal, N ta N ta sta na Lisboa, N ta bai norti, N ta bai sul, N ta atxa pessoas ki dja konxe nha trabadju, outra mesmo É, mesmo ki N ka ta oi númerus ta konta 100 mil, 200 mil di pesoas ata odja, mas o ki sta na rua é la ku ta fla, ya, realmenti pesoas ata odja. Alén di kel site ki nu ka pode mensiona, kal ki é site ki más bu ta entra nel? Não, aquele que nunca pode menciona, pronto, nunca sa. Não, mi é mais, mi, ultimamente é mais Insta e Facebook. Yeah. É lá que não está mais. Bu ta, bu ta, bu ta gasta mais bu, bu time. Basicamente mais é Insta. Ultimamente dja N kumesa entra mais na Facebook Tanbe pa un sabe ma ten alguns pesoas ki ki ta kunpanha-m di la. Yeah. Prontu, nu sta más pa la. Kuzê ki bu ta ditesta nes mundu ki si pa bo ka éra pa ka izistiba? Ki N ta di, ave Maria, para li moskitu. Yo, yo, nha kasa N ten moskitu nha manu. Ma, tipo, kuza ki más N ta ditesta é pesoas ki Ô ki ka ta kridita na bu sonhu ô ka ta kridita na ses sonhu ta tenta ben faze-u abo ka kridita na bu sonhu pessoa ki foi algu ki N infrenta na inísiu. Pessoas ta fla, yo, bu sta dodu, abo kuzê bu sta nel nha manu, larga isu, dexa palhasada, dexa di isu ka ta leba-u lugar ninhun pessoa. I anu pasadu kuandu N bon N ka sai si N stive na Rock in Rio, primeru komedianti di Kabu Verdi atua na Rock in Rio. Pa más di 5 mil pesoas. N sai da palku kumesa ben kes kes lenbransa di pesoas ta fla-m, yo bo kel-li ka ta da sértu, bu ka ta lugar ninhun. Purtantu, u ki más ta inkomoda-m é pesoas ki ta tenta faze-u dizakridita di bu sonhu. Kel-la ki é mal. Bu bai djuntu ku Vemba, né? Ya, N bai djuntu ku Gilmário Vemba, maior komedianti di Angola. I modi ki es sta na se anbienti, anbienti di Gilmário? Gilma, epa, é un, é un pessoa incrível, un pessoa espetacular, é super inteligente Yeah. e acima de tudo ele ta acredita e aposta txeu na jovens. Uh, o que sta junto, o que ba da show com ele, anda txeu show com ele, abri show com ele na várias cidades de Portugal e, e sempre ele ta tra um tempo para tenta mostrar e caminhos que pode seguir, pessoal. Ele fala, Yuri, isso mais aquilo, ou comédia isso, tá tenta dar ensinamentos, cenas que ele já passa, sempre tá tenta transmitir aquilo. E isso é, é um cena que tenta valoriza txeu nele. Agora um dúvida que o público tem. E Carlos Andrade é gay ou não? Yo! Love you, Carlos. Agora, eu gosto agora me fica sem dúvida. Não tá mal, mas como amigo. Não, não, é personagem, pessoal, não, não tem personagens que não tá que não tá fazendo. E ele por acaso tá fazendo aquele personagem lá e e mesmo se for e também é cenas, isso em detalhes, pessoal. Primeiro, o Joe pessoa, o que ele é quanto ser humano, o bem que ele transmite para outras pessoas e a opção sexual é individual de cada um. A mim gosta de comer arroz, a boa gosta de comer maçã. Esse também que nossa sexualidade tem que ser individual. Nunca, nunca se critica ninguém para morrer. Eu, vou botar comer arroz, eu. Yeah. Então, eu vou ser humano individual, cada e o que a pessoa está fazendo dessa vida, tipo, que ela... Eu sei também que não tem certa chama, chama atenção, pô, não costuma fazer alguns personagens também que não tá falando, tipo, uma gay, ou isso, mais aquilo. E a cena que é para tentar mostrar pessoas. Isso é característica acima, por exemplo, minha tamanho nariz, quer dizer, minha tamanho nariz é grande. Mas, bem, se minha tamanho cabelo, pessoa. Yeah. Epa, mim ter trança, onca tem, e isso que se define como ser humano, ou que devia definir. E também, opção sexual devia ser uma característica como qualquer um, só é como cor de camisa que tem hoje, e marca de móvel que tem, que tipo de copo que tem negócio ali. Porque deve julgar para copo que gata bebe. Opção sexual Nice. devia ser a mesma coisa. Que ele pode saber, copo de pode saber, que é o melhor copo do mundo. Ah, porque ele não está com, ele não está forte agora. E vou sobre que Carlos Andrade é um pouco assim, porque me chega de fazer um vídeo tá, sobre isso, mas ele mesmo ele assumiu sobre isso, até que depois sim. ele dá algum, gera alguns, alguns controvérsias, mas hoje não está tudo tranquilo, me percebe me, me essa forma de ser. Que mim, por exemplo, como ator, nunca tatua, se nunca está na palco, nunca tatua, nunca consigo, mas ele me percebe, ele tá consegue fazer isso no, na, na, na forma natural, na forma normal, você entende? Sem estar vestido com, com aquele como personagem, até. Exato, é. Então, às vezes, nunca, nunca soube lidar isso com, com, nesse aspecto. Então, se calhar, não comete isso. Mas hoje... Mas eu acreditava mesmo, eu pensava como era tudo, mas eu também gostava da personagem. El, el tanbe kuandu e txoma-m ta ta esklaresê-m, é kel-la ki e pergunta-m. Por acaso, mi como pensa também, tipo, ma bo sta num personagem, mas, epá, mi por acaso nunca tive dúvidas assim e, pô, mi desde início eu entendi aquilo como personagem Yeah. e também ka ka ta mudaba txeu, sabe? Não, e isso é irrelevante, né? Yeah, Só para arma, exatamente. arma Mas eu penso quebra. como era, tipo, era tipo, mas bo também gostava. Não, tranquilo. Mas é uma pessoa super inteligente e me fã. E quando começava a fazer conteúdos para YouTube, ele ele que era daqueles poucos cabo-verdianos, mesmo a fazer conteúdo na português que já estava na plataforma. Exato. E, e chega de comentava na cena, essa foi coisa de 3 anos atrás, você percebe? Então, e hoje essa evolução hoje, você entende? Yeah. É tão gratificante, então é tão inspirador para nós que está que tá fazendo conteúdo, você entende? E se calhar também para boas que se junto com ele, certamente você aprende algo. Dessa sempre te aprende. E, epá, mas também acho que tudo criador de conteúdos inspira um pouco nele, pessoal. Yeah. Foi, ele foi daqueles primeiros a me inspirar nele eu desde muito tempo, que mesmo desde que quando para Portugal em 2013, eu começo a acompanhar ele. É aquilo sempre inspirando e depois de teu tempo te acompanha pessoas, começa a fazer trabalho ao seu lado, dá shows, viaja outros países, outras cidades junto. É uma cena incrível, sei. Eu não falo de uma melhor piada, tipo, oi, melhor piada. Qual aquele que foi pior? Eu. Mais um vez, nunca tá falando pior piada, mas não tá falando pior show. Yeah. Tem que contratar para fazer o show. Só que quando antiga era num café. Café não, um restaurante. Só que tinha só idosos lá. E tinha esse tipo de piada, que eles me acompanham de beijo. E, mano, um baila começa a fazer as piadas, cotas que te entende. Um cota que eu fala, oh, sai daí, vai estudar, caralho. Yeah, foi a única pior experiência que eu tive na palco. Não saí de palco mesmo com água dentro do olho. Você está lá 7 minutos, tá fala. Porque eu estou num sorriso, minha mano. Nossa. Se fosse meu primeiro show, não te desistia de comédia, juro. Não te desistia. Mas como eu não sabia, já fazia show que eu corria direito, eu tinha alguma noção do meu potencial, não consegui dar a volta por cima, mas foi. E qual que é a sensação de um humorista ir para palco que recebeu num grelhar ou num palmo? É, mano, é cima que você está na rua, num preto, e tu alguém tá só aquele vergonha, aquela humilhação que se cabe mais na boa. É assim que eu estou sentindo, você, eu gostaria palco, você exposto. Ou que contam piada, pessoas que ri, conta que se ri, você fica a pensar, pessoas pagam para estar ali. Oh, não. E me, eu começo a sentir uma vergonha, vou ter que sair rir a palco, mas eu pude, vou ter tempo para fazer, vou ter que aguenta e é que é o pior sentimento que você sente. Está na palco, que tá fazer o trabalho como deve ser. Yeah. E bo, como ser humano, qual que é a melhor coisa que eu vou fazer? A melhor coisa que eu fazer foi conseguir, talvez, orgulho em os pais e em filho, cuidar de minha filho, orgulho em família. Alguma coisa que eu faço quando eu falo aquela outra vez não está fazendo, que te repite? Tema. É melhor que eu não falar agora. E nesse pode fazer corte dá problema. Oh, não. E em termos de relacionamento, Yuri, boi, qual é? Boi romântico, boi bruto, boi tímido, boi modi? Eu, a mim não tá considera, a mim é uma pessoa romântico, uma pessoa boa romântico, mas se me falou no início, não tive que ser homem muito cedo, não tive que ficha muito rápido, muito cedo. E isso às vezes afeta um pouco nas relações, ou seja, às vezes não está na relação que eu consigo abrir 100%, para amor, epa, 17 anos tive que cuidar de mim, tive num mundo onde nunca podia confiar em ninguém. É uma cena que às vezes está afetando um pouco na minha relação. Mas não considero um gajo romântico, não tá arma brinca com poesia, boca sabe. Boi, amor europeus ou 100% cabo-verdiano? Porque um homem cabo-verdiano é diferente de um homem assim, assim em termos de relacionamento na rua, sobretudo com seu companheiro. Exato. Ok, maltas de outro lado, esse é mais carinhoso, beijo para ali, beijo para lá. Às vezes nos cabo-verdianos tá, fica um coche receio na fase que A mim acho que nesse momento está numa zona misto, pessoal. Nunca está 100% europeu, diz está na meio de rua e está tá aliança, dá pedir namoro, que ela nunca está fazendo. Eu, já agora, há 2 ou 3 semanas atrás, num show, um brother vai pedir, não falou, mete-se namorada lá, me queria pedir um casamento lá na palco. Não falei, ok, não queria num cenário, um espetáculo. Brother vai pedir pequena namoro, em casamento pequena que aceita. Yo, maior vergonha ki un ser humano ta pasa na vida. Por isso que lá mim ka ta faze, um cena europeu que mim ka ta faze, né? Mas também ka aquele bruto assim também, mim também uma pessoa, para não tá só, vai cinema, que curte na rua, brinca, faz tudo isso. Não não está numa zona misto, você. Nice. Kuze ki ka te, ki ten na Portugal e ki ka ten na Cabo Verde ki bu ta gostaba pa tinha? Ah, deixa-me olhar, deixa-me olhar. Que ka ten. Epa, nesse momento acho que quase tudo tem ali, só que às vezes é mais difícil ter acesso, bah. Acho que quase tudo não te consigo ali, vou te conseguir ali. E kuze ki ten na Cabo Verde se pudesse bu ta lebaba pa Portugal? Pa ficar mais confortável. E mar de Cabo Verde, nha mano. É. Credo, yo, Portugal tem mar bonito, espetacular, incrível. Mas você entra mar gelado, nha mano. A mim, nunca tô, é, a mim, tipo, a minha pessoa, a mim, a mim, cria na mar, pessoa, a mim gosta de mar mesmo. Mas só que mar de Portugal é gelado, mano. Quando consegue, você entra, tem que estar sair logo. E se me pudesse, para levar a temperatura de nosso mar para lá e nosso peixe também. Nosso peixe mais sabe, sim, bom peixe. Aquele que é o peixe assim preferido? É, para mim gosta de nhabidion, que é peixe cabeça, assim, atum, gosta de eu. Lá Portugal tem esse tipo de restaurante tipo rodízio, assim, que carne também à vontade. Boa, que esse que tá aquele que sai, tá põe vermelho ou te deixa verde? Não, não, a minha amiga que também na primeiro, na que primeira ronda não tinha farto, pô, mim comi pouco, você já mim ainda tem alma cansada, a minha primeira ronda que também já me fiz, eu rapaz até brinca, com mais. Mas sabe que as coisas sabe, sabe. Fogo. Não vai um brasileiro, único que tem que aquela cena, aquele pô, um parte verde, um parte vermelho. Ok, verde pode servir. Ora, vermelho é para par, serve na mesa. Então, no civil lá, nos era seja, ok. Uns colegas queriam pôr no pôr vermelho. Me falaram, não, rapaz, não deixa verde. Homem, que que crê? Da família, que crê? Mas pelo menos tá chegando na mesa. E aí depois cobraram, eu falei assim, aí foi essa conclusão. Eu falei, olha, que esse rapaz que tá servir lá, horas que nunca falou, mas nunca crê. Esse fica contente. Esse fica, ah, minhas consigo. Eu consigo, missão com... Você entende? Foi um dia saí para levar tio lá. Tem um senhor ali na Tarrafal que chama tio. Tá fazendo, ali na Tarrafal tem um senhor que tá fazendo concurso feio e concurso de cume. Tio tá ganhando sempre concurso de cume. Ele é bom. E feio porque tá ganhando, né? Concurso de cume sempre, todo tempo que fazer ele que tá ganhando, você entende? E tem o talento naquela parte lá. Yeah, cenas de... Por acaso, que coisa lá, me só que me tá me tá comi pouco, pessoal. E esta forma que as melhores cenas sabem sempre de lá para fim. Lá para fim, yeah. Outra hora, então foi eu, nunca tá comendo a primeira, então espera, mas quem tá sentindo, nunca comia os primeiros pratos mariárico também, já está cheio, vermelho, já está. Yeah. Pessoal, senhor repórter, hoje nós ali com Yuri Cabral, jovem que tem seu talento no humor, assim. Qual que é o maior vídeo que eu faço, fora aquele de 1 milhão e fora aquele de Mr. Chulo? E... Que te considera um, digamos, o maior vídeo? O maior vídeo que eu fazia... Epa, você fora Mr. Chulo, mas acho que aquele de Mr. Chulo, aquele que estava na, meio num hotel, para morrer, era uma época que estava com Covid, estava de quarentena. Estava 100% isolado, onde pessoas abriam a porta, também tinha só comida, depois para conseguir sair para pegar comida, pessoal. E foi lá que eu fiz aquele vídeo, foi um escape, uma maneira de sair. Pô, eu, quem sabe uma semana estou eu super de branco, nunca se dava mesmo. Ah, o Covid apanhou risco, não? Que apanhou risco, mas foi no início. Nunca se sentiu os sintomas, mas foi no início onde que nunca sabia muito bem o que era Covid. Então, nem aconselho, o único que não estava, a Câmara da Almada, só tá, isolava a pessoa 100%. Yeah. Nós não pensamos 100% isolado, dava-nos comida, tudo, coisa lá, roupa lavada, mas nunca podia sair de quarto. E foi, tive uma semana basicamente preso. E foi lá que grava aquele vídeo do Mr. Chulo, que quebra aquela barreira, né? E só pela fase que eu vivia, está o meu maior vídeo da minha vida. Qual que é a melhor zona de Lisboa? Zona mais sabe? Monte Caparica, Monte Caps. De noite ou de dia? Não, de noite conheço bem. De noite é frio, né? É? De dia é suave, mas de noite conheço bem. Conheço Primeira bem. passa alguém bem que vai na sala portuguesa escreve libar-me para aquele cola, mas de noite, mas lá tem uma vibe, sim. Epá, tá dependendo do que que o atava. Não, vibe tem, aonde que tem vibe lá que é sabe, mas também lá que é perigo. E a igreja de noite que tem vibe, mas também que tem perigo, e assim. Agora na igreja, vou é um religioso ou nem por isso? Já foi, já foi. Foi? Hoje é mais cristão do que religioso, Jack. Então sigo mais Cristo do que igreja. Então sigo Cristo? Yeah. Sem certeza? Epá, tipo, então sigo esse ensinamento, pessoal, é, mas já tinha aquela separação entre igreja e esses ensinamentos, não acho que está em paralelo. Vou era capaz de dar uma vida para a humanidade. Tipo, hoje, para falar, vou ter matado. Bu ta aceita kel-la, mas pa tudu algen vive trankuilu. Yeah. N ta fazeba. Ta fazeba kel-la? Por acaso é un cena ki kel pergunta li é pergunta ki N faze a mi mesmu, tipo, sa Jack, si N sabe realmente N podia salvaba pessoas, N ka ta pensa txeu, até porque hoje até sentido de vida, bu sabe? Yeah, mas Jesus Cristo faze isso pa experiência que ele tive. E Batman no, no midjora ou no, no, no saca? Epa, nu ka midjora, nu ka midjora. Mas imagina si Putin fla si, Yuri, N tene un bomba direcionadu pa Cabo Verde, N ka esse mundo, Cabo Verde. Yeah. N tene un bomba pa Cabo Verde, ou bu ta entrega cabeça gosi la, nu ta explodi Cabo Verde, tipo, N ka ten problema. Pô, mi N ta atxa ma Dja, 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 meio ki dja N kumesa faze u ki N divia fazeba na mundu, sabe? Dja ka faze tudu ke ku ta kria faze? Acho ki sim, nha mano. Mi, úniku, úniku sena ki talvez faltaba mi pa N faze gosi é kuida di nha fidju, é so kila ki ta arma prende-m nes mundu, sabe? Yeah. I do restu N atxa, epa, man, dja, dja N orgulha di nhas pais, nhas pais kis pa N ser enjenheru, ami é enjenheru, epa, tudu nha familia ta xinti orgulhu di mi, N kis faze stand up, dja N atua na maior festival di Purtugal, Dja N faze show fora di Purtugal, oji N ta kuida di nha família. N ta atxa, epá, u ki un ómi podia fazeba kuazi ki tudu mi dja N kumesa, dja N konsigi faze, bu sa txeka? Klaru ki izisti más pasus pa da, bu sabe? Má si tiver ki sakrifika N ka ta txora txeu. Até purki mi N ta akridita ma vida é ka vive txeu, é vive intensu i isu más o ménus dja nu faze-l. Boa, vive intensidade. Exatamente. Isso é bom. E hoje bu tem um filho que você terá a alegria de vive. Yeah, então, bu único razão na terra é para morrer. Exatamente, amigo gosto, se tiver que bem gosto ali, a única preocupação é minha filha, você checa. Yeah. Da foi, ah, talvez não Mas eu falei, mas, mas tem condições para viver 2024. Yeah, não, eu, minha maior medo quando eu nasci foi próximo mês nunca sabe se tá com se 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 dinheiro para fralda tá chega. Mas hoje, é para hoje nunca se Epá, nu ta trabadja, ken sabe ma si N bai gosi li, ta kuze, epá, inda ten uns xis mes ke ta sta avontadi antis di, antis di kumesa preokupa ku kuza kume, bu sabe? Ya, mi tanbe N tive un épuka, por izenplu, N ten un filha, N tive un épuka ki N fla nha filha, dja N tene dinheru ki N ta garanti-l ti uni, pa uni, garanti-l final universidadi, pelu Ya, menus, nton pa é. pa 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 fitxa universidadi. Ma N ten un dinheru la, ki N ta Exatamente. poi la, oki ten 18 anu, pa e tra, mas pa e paga universidadi. Ok. Sa ntende? N tinha uma felicidadi ku isu. Ya, i isu ta pô-u vive más trankuilu, pessoal. Yeah. Pô, bu ta brinka ku bu fidju, má bu ka sta preokupadu, yo, si patron kóre ku mi gósi li, manhan nha móre, pessoal. Não. Nhos sabe, pá, N N ka sa anda na karu di sonhu, N ka sa anda na kel-li, kel-la, mas, epá, si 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 N para, si N móre gósi li, nha fidju ten un anu inda pa sta avontadi, ten ke stabiliza, ten kel-li, bu sabe. Si nha fidju duense gósi li, N ta konsigi paga tratamentu ki el prisiza, bu sabe. Nton, é kel-la Ki tanbe ta faze-m un poku más feliz asi, bu sa txeka. Yuri, kal ki é segredu di susésu? Susésu é kridita na bo, kridita na bo i ka obi boka mundu, nha manu. Yeah. Ó ken sa fla ka obi boka mundu é mesmu i nen di bus amigus ô tora, nha manu, nen di bus amigus. Yuri, ô flanu bo é bon, kontinua, ok. Flanu, ô keli bu sa da i perde tenpu di bu vida, ok. Mas abo bu vós, kuzê ki sta fla-u? Bu atxa ma bo é bon nisu? Bu atxa ma bu ta konsigi vense nisu? Nton bai atras. Bu ka pode iludi tanbe, bu ka pode ser kabesa dura, bu sta txeka? Mas últimu vós ten ki ser senpri di bo, di u ki bo bu ta kridita na bo. Agora pa kes maltas ki tene ki ka tene txeu kondisons i ki kre invisti na karera di xulu, kal ki dika ku ta daba es? Primeru dika, nhos bai inskreve na nha kursu, nhos bai mandan i ke 20 i 20 dos kontu na paypal la, N ta manda nhos slide, nhos kumesa studa. Ma sena é siginti, minis, abo veron ata txiga, imigranti ta kumesa ben, nhos kumesa da minis, gosi é ora di kumesa adisiona minis ki sta na Europa, sa txeka? Adisiona, komenta fotu, ei linda, ei sumida, kumesa puxa konbersa, ki veron ta txiga. Konbersa na finu, e txiga, uau! Ba rapaz ten ki ba jináziu, ka? Ya, tanbe jináziu. Visti, ten ki visti na jináziu pa pode sta na fina pa ki minis ben. Exatamente, abo pô kel brother ki pidi géra ku mi, el se maior problema, el fla ma mi era mutu pitinhu pa ta xula mudjer. El se problema é ka era Yuri na xula algen, bu sabe? Se problema era algen ku sen petu ta xula algen, bu sabe? Purtantu, rapaz, nha pajinha, nhos manti brasu pa manti fixi pa nhos kumsa xula. Mano, bu era disponível pa entraba na relacionamento ki ta envolveba 3 pessoas, tipo, bo mais 2 mudjer ou... Mi mais 2 mudjer é gosi. Ka senão baby, nta mó, mi sou de boa, yo. Mas, yeah, tipo, se for... Não, mas só que eu tô hora é Ba, que eu complicado. ta consegui dar conta de recado? Não, não só brinca, só nunca ta consegui, mano. Se man flow a mesma pessoa... Epa, mano, ami N ta na internet N ta da pa durmi, ma mesmu pesoa ta ora di txeu sentimentu, bu sabe? A me pesoa ta ora N ta akorda madrugada, N ta ga vídiu di pesoas ta odja pa primeru bes N ta txora, mi sora kama, bu sabe? Mi pesoas N ta. N ta xinti nisisidadi di ten un pesoa nha ladu i dipôs tanbe N ka N ta xinti ma N ka ma mi é txeu fitxadu na relasiona ku pesoas, sima N fla-u abokadu devidu sirkunstansia N tive ki fitxa kuida di mi txeu sedu. N ka ta u relasionamentu ku mudjer otu óra é difísil pa N abri sen pur sentu, imajina ku dos otu óra é un koxa más difísil. Ten un brother ki txoma Txapu, N kustuma fala ku el. El normalmenti el kustuma vive ku 3 mudjer dentu di un kaza. Ave Maria, Txapu, N ta ruspeta-u yo. Ya, i el fla ma isu é forma inteligenti di ser, porque se tivesse kes 3 mudjer mas na kaza diferenti, ma era dispeza más. Nton, ma na un kaza, sa ntende? É un saku di arroz ki es ta kume es tudu, sa ntende? Un gas ki es ta intxi pa es tudu. I, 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 i intelijensia di se parti, el ta fla ma e da mesmu tratamentu pa tudu kes minis, igual. Tipo, ka pode ser indiferenti em termos de tratamento. E ele, e ta família é txeu carinhoso, é por isso que que consegui aquele proeza lá. Você Yeah, que vai, pouco homem aquela tem. é emocionalmente muito inteligente, não é? Ou Para não? gerir aquele, epá, gerir Um às vezes é, emoções. dif- um às vezes é complicado. Exatamente, eu. Um tá cansou a cabeça, depois, pô, bom, também pessoas é competitivo, só é? Yeah. Mesmo, opa, duas ou três, tem que gerir expectativa e tudo para tudo sentir amado e respeitado de igual maneira. Isso é que é tão fácil, só é? E, e falando nisso de competição, não sei, por exemplo, geradores de conteúdo online, às vezes é, é teu comparativo. Pessoas estão comparando sem não crer. Tá compara o bom com o outro, o fulano, ok? E bom mesmo, se calhar, em alguma circunstância, pode deixar embala para isso. E tem teu por cair na depressão, porque cada tem número suficiente que esta crê. Como é que você tem gerido isso, Yuri? Epá, se eu falar, mesmo sem querer, outra hora não está entrando na comparação. Yeah. A minha, tipo, que essa comparação que a pessoa faz na internet, tá, porque as, e alguns comediantes, ah, que que é melhor, que é o comediante preferido, que ela que tá afetando. Às vezes, mesmo sem querer, bobo tá, começa a comparar com números, ok? Mas sempre que pensa nisso, tá, minta hoje isso como um defeito. Só é, tipo, esse é uma outra hora, o que a gente em vez de um alhão. Yeah. Nunca que a gente nunca te alimenta aquele sentimento. Não tá falando, isso é feio, não tá tenta acabar com ele, você checa. Yeah. Ou que um, manda um palavrão. Então ele sempre como um defeito, não tá tenta eliminar. Então sempre que se sente, mangata compara, então começa, a falar, isso é feio. Eu sei, já, quando você começa a olhar como um defeito, você tenta sempre eliminar. Nunca você está 100% livre, né? Mas a minha comparação em si, para mim, então, como, como defeito, eliminá-lo. Mas claro que não te inspira, outra hora que um alguém faz um trabalho bonito, que bate bons nomes, então, eu faz um bom trabalho, a gente tenta fazer assim também, ou seja, você não inspira, o outro tenta aquela comparação desnecessária, só acaba com a saúde mental, você. Yeah. E, e, e bom, nesse, nesse parâmetro, então, você super resolvido. Vou equilibrar nesse aspecto ali. Yeah. Porque não sabe, às vezes, criadores de conteúdo, às vezes, é solitário. Na, na, em alguns casos. E bom, como lida com isso? É para mim, em relação à criação de conteúdo, se me falou, sempre que me vai para aquele lado lá, está tentando olhar como defeito, não está tentando eliminá-lo. Mas ultimamente, devido a outros problemas que um gajo tem também, só, olha, e se me falou, tive que ser homem muito rápido, não tive que amadurecer rápido, isso hoje em dia está afetando, ou seja, hoje em dia, tipo, não está fazendo essa terapia, um gajo tenta manter a cabeça em contro mais controlado, e isso também está afeta lado de criação de conteúdo. Acabei lá, de, só com o objetivo de minha trabalho na internet, mas também aqui em sala está falando com a minha psicóloga, tento orienta, isso também dá lições que também aplica lá. Sabe? Nice. Portanto, é um trabalho. E então aconselho a todos os jovens, rapaz, e meninos, quem não se preocupa com isso, é sempre ter um alguém, é bom ter um alguém para falar, se não tiver condições de pagar um terapeuta, sabe? É que eu posso esperar que tiver problema, pô, bem. Pô, uma pessoa para ajudar a organizar, uma boa botar dentista, mesmo sem dente fra, que nós convidamos não sou que fra, né, mas. Yeah. Devia bem, mesmo que ter boca saudável, para acompanha, e fazer controle de sangue, controle da cabeça também é sempre bom. Se os puder, se os tiver condições, para não sabe na Cabo Verde, é mais difícil, não sei condições, Yeah. mas se os tiver oportunidade e condições, não se faz. Gosto de contar um piada que o público mais aplaudiu na boa atuação. Eu nunca gosto, eu nunca consegui contar piada com alguém, né, mano? Conta para o mundo, só ali em frente. Não, não, para mim, e, e eu que vou fazer stand-up. Na palco. Imagina só na palco, tá contando. Contando alguma situação. Eu nunca tô, aquele feedback de público que até Não tá fácil, tá fácil. Para um, para um, olha ali. Tipo, um cena que minha primeiro show que eu fazia na Lisboa foi com o Olhinho, por exemplo. Assim, Yeah. E, para mim, foi no tempo que que tranca folha sai na mora, você checa? Yeah. Olhava o show de George, vai me com meu amigo que se chora. Meu amigo chega, vai pôr se chora, ria ombro, se pode George lá e riba. Nha xori dja ben si, N fla, ah, pô, minha kanela bu rapaz ma ka ta txega, né? Só ki xori nha amigu go i fla, Djodje, faze-m un fidju. Nha amigu xatia. Nha amigu xatia. Mi fika, e fika nós si, só ki mi fla, ó, mi fika ta pensa go. Ó, bo Djodje é un gaju bunitu, gostozu. Ten mulher pikena bunita, xeiu di dinheru, el é bunitu, gostozu. N fla ma Djodje é bunitu. Djodje é un foz. Só ki N fla, N fika ta pensa go, si nha xori, ó, mi si nha xori ranja ku Djodje, un gaju ta fika uma orgulhozu. Eu N ta trabadja uma bazofa. Eu, precisa ku ken ki nha xori pon kornu? Ku kenha ki bu xori pon kornu? Ah, pon ku tranka fulha. N ta fla, Yo, es pon kornu ku Djodje. Yo, bu sabe ma Djodje sabe ma el é gostozu? Esse aí, tem certeza? El sabe, bu sabe. Ou esse nome artístico, ele, por exemplo, ele chama Djodje Sabe Boy. Sabe Boy, yeah. Yeah, bo senhores que ta entende inglês, boy na inglês significa rapaz. E sabe significa sabe. Ou seja, um rapaz sabe. Yeah. Ele já sabe aquilo, pessoal. Portanto, Djodje, ami si Djodje escorrega na banana, que cai e pica assim, bam! N ta fla, Djodje, tem 5 minutos pa começa a labanta. Bem Maria! Yo, queria Deus que fã pa Djodje, que a gente rei Djodje, cá bu levanta na primeiro minuto. Yuri é louco. Yuri, pessoal, também tem aquele parte de se humor, tem teu palavras que também para riba de maiores. Yeah, Mas na isso começa a se- te... Na se YouTube que tá apanhando na crioulo. Aquele que Family friend. Não, pa pe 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 desmonetizou. Aquele agora tá criando problema, aquele problema. Mas depois não tá YouTube não para. sabe. Alguém só pi bip. Eu tenho que usar metáfora, eu. Porque eu consegui a história lá, livrar. Yeah, um gajo tem que começar a usar mais. Mas metáfora. Não só trabalha isso. Yeah. Pessoal, então ali hoje notifico o Yuri. Entre 1001 perguntas que não pude fazer, que podia também fica noutros um, hemisférico outro dia. Yuri te agradeceu bastante mesmo. Não queria pôr aproveita um pouco de sol ainda, um pouco de Acho mar que e só já Tarrafal. camba, bro. Não, ainda não tá lá. Tá a pôr do sol Exato. nesse fora mais bonito. E, mano, continua a ser aquele talento que boé. Obrigado, mano. Você percebe? Me seguiu mais quando não estava mais ativo na Facebook, por acaso. Não acompanhava aquele sincero. Mas hoje no Instagram que sei. Me na Instagram acima que canha mundo. É? Yeah. A mim acima que mundo era mais Facebook. Mais Face, Yeah, né? mais corre comigo, Mark Zuckerberg. É corre comigo. Eu também, na Insta também não sou assim, só na li- corda bamba, só. Então, e nunca senti ainda um jovem Instagram, entende? É? Então, mas aquele vídeo que viraliza, tipo, chega na mim, rapacinho ali, já consigo um número que ainda chegava também um dia. Já chega meio milhão nas certos vídeos, mas 1 milhão por chica, na Cabo Verde, que tem 500 alguém, Yeah, é, 500 mil é alguém. um número. É um número que tem que falar, ora eu, Yeah, eu me quero- bombo! Nunca foi bom, mas eu, quem que esperava, nunca o outro foi. Eu. Yeah. E é Então, fácil. e nós tudo aquele trabalho que nós estamos fazendo, aquele dinâmico, boa, Carlos Andrade, tem CVTEP, tem outros males também que estão na diáspora, tipo o Moço e Benji Tem de Comédia. comédia, tem Wilson, Alex. Yeah. Então, você te leva nossa identidade, nossa língua, aquele que Cesário era fazer, nós até dar continuidade. Eu vou comprar um com Cesário. Uau, Ponga velho, baby. Então isso está orgulhando, sabe? Yeah. Orgulhando bastante. Então, mano, continua. Se tem Obrigado, alguma coisa que eu queria falar que nunca perguntou, fala lição. Menino, só um café minha PayPal, não sabia. Só para só para nós que acredita mais na nós, na nosso sonho, que nós deixa e opinião de públicos afeta caminho que nós nós crescemos, pessoal. Então, portanto, nós acredita em nós, em nosso passo e é isso, fé. É isso, pessoal. Então, isso fica direito do outro lado. Nós continuamos a acompanhar. Pode sabe, põe os gente sabe e põe os fica a sabe de tudo que é que sabe. Hoje com o Yuri Cabral. Amanhã pode ser com a Milka Cabral. Não, come que come nunca tá Próximo não tá chamando minha tia, minha tia tá fala com gente que é bem. Botar um colete tá fala Moço, comigo, aí tá vendo? Assim tá acendeu um pano preto assim, ó, tá. Você vai ser? Minha tia, a minha cabelo tá começando bem, tá faquinha aqui del tiro. Mas sério, o tia tem Não, aquela sabe, sabe. proeza lá. Não só brinca. Três desejos que se pareça um lâmpada mágica depois de, por realizar o que eu te pediu. Pô, aumentando 3 centímetros em Zeca Diabo, Yeah. para ficar com 33, que é 3. Não, mas é basicamente, é que é cenas clichê, pessoal. Yeah. E sério, para dar tudo, para conseguir realizar tudo o sonho de minha filho. E depois aquelas outras cenas que todo mundo tá falando, acaba com guerra, fome no mundo. Mas primeiro não acaba com fome na minha casa. É isso, é isso. Hoje o geleira está cheio. Ave Maria. O geleira é cheio. Mas eu te lembro quando guerra só água. Nha mano, tempo estudante, eu ta brasileira, credo, uma miséria. Um gato veio com o bolso embaixada, embaixada paga pouco, nha mano, tá abre assim. Yeah. Su, que foi fácil, que foi fácil. Vir estudante na Portugal. Que foi fácil, mas não está ali hoje, não está. Firmeza, se formar, se sente engenheiro. Yeah, sou produto marca branca, mas está lá. É aquele, é aquele. Se eu sou rapaz, nós que temos sonhos, que nós desiste, nós labuta. Você entende? É de dificuldade que nos torna um grande homens. Você entende? Simplicidade, txeu bes ta pô na mesmo lugar ou mais pior, porque não tá, mas não tem tudo em mão beijada, nunca te desenvolve para não progredir. Mas às vezes um pequeno desafio na vida tá fazendo dar um passo maior e valoriza aquele passo que nos dá. Exatamente. Ou não? Então, nós batalha, que nós ouve com voz alheia, antes de ouvir na que posição que está. Você entende? Se está mais que nós, nós reflete um coche. Mas também Eu, sei já que agora, desculpa, Yeah. perdão, minha filha fazia ano hoje, não esqueci, eu. hoje, 23. Yeah, hoje, 23 ali, yeah, credo. Só para mandar um parabéns para ele? Parabéns! Dá-lhe um parabéns. Léo. Yumer, o pai hoje está longe, tipo, era para estar contigo, mas já estou aqui, estamos a trabalhar. Vim a trabalho, portanto. Estou aparecendo nos vídeos aí a beber, que é, mas vim a trabalho, é tudo por ti. E espero que um dia, horas que boa, tipo, para cenas que um gajo está a fazer hoje, puxa te orgulho, pessoal. É? E até percebe crioulo. Yeah. Portanto, era bem, a gente na crioulo também. E então espero muito sinto orgulho do que me faz e não espera estar na bolado até mais tempo, mas se nosso caminho finda, não espero que eu que boas cenas que iam fazer, vídeos, e pessoas tá fala que o bo, tá falando, o pai foi uma pessoa espetacular. O pai foi uma pessoa puro e podia sinto orgulho do pai. Não tá bom para sempre, minha rei. Ou não? É aquele então. Mano, Ya, mano, obrigado. obrigado, me que te agradeço. Firmeza. Eu não sei onde sempre. Sucesso sempre. Yeah. Pessoal, one love. É nóis!